Saat batuk, flu, atau demam melanda, tubuh kita butuh nutrisi ekstra. Tapi, seringkali kita bingung harus makan apa, bukan? Pagi hari, awali dengan air hangat dan madu. Tambahkan buah kaya vitamin C seperti jeruk atau jambu. Ini baik untuk daya tahan tubuh. Untuk sarapan, bubur ayam hangat dan telur rebus adalah pilihan tepat. Lembut, mudah dicerna, dan memberikan energi tanpa membebani perut. Siang hari, sup ayam hangat dengan sayuran seperti wortel dan kentang sangat direkomendasikan. Nutrisinya membantu mempercepat proses pemulihan Anda. Sore hari, redakan batuk dan tenggorokan dengan camilan ringan serta minuman hangat. Teh herbal atau jahe bisa jadi pilihan menenangkan. Untuk makan malam, nasi tim dengan sayur bening adalah pilihan terbaik. Ringan di perut, mudah dicerna, mendukung istirahat agar cepat pulih. Dengan pilihan makanan yang tepat, pemulihan Anda akan lebih cepat. Ingat, nutrisi adalah kunci. Simpan tips ini agar tak bingung saat sakit.